Tien qu'entrar ahí abaxo, míralu. Más fuerte que nunca. Pasó. Aquí en la categoría. Coche al frente, llegada del 10.